Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo ya. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Cawangan pertama ya. 3M Auto Workshop Alam Mesra. Cawangan pertama di mana penggambaran ini dibuat pada 21 hari bulan 1 2025 bersamaan dengan jam 6, dekat-dekat jam 6 sudah. Ataupun jam 6 sudah kali ini. Okey. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian di mana kereta Persona ataupun orang panggil ni Persona NFE, ataupun orang panggil juga CFE pun boleh. Sebab dia menggunakan BVT. Jadi apa-apa pekerjaan yang baik seperti biasa kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So apa yang menarik perkongsian hari ini adalah di mana sambungan part 2, di mana part 2 ni adalah hasil daripada part 1 tadi, di mana part 1 ni kita ada nampak ya, kereta ini masalah dia masuk R, masuk D tidak boleh jalan. Dan dipahamkan kereta ini bila kita scan dia ada masalah di bagian secondary too low. Masalah di bagian secondary punya puli. Jadi kita sudah buat adaptation, sudah buat benda yang asas, yaitu di mana ganti minyak apa semua kita sudah tengok juga. Memang benda ini tidak dapat diselamatkan dan dipahamkan kereta ini sebenarnya walaupun dia 2 tahun, tapi kereta ini sebenarnya macam 8 tahun. Kenapa? Sebab kilometernya sudah 147.000. Coba kameramen ke sini. Kereta ini sudah siap ya. Coba tengok sini. Kereta ini sebenarnya 2 tahun, kereta baru. Ini kamera dia kita tengok ya. Kita tengok kameramen. Kereta ini sudah siap kita kasih bagi tahu bukti lah. Kereta ini saya pun terkejut sebenarnya, kereta ini sudah 147.000 ya. Coba kameramen tengok sini. 147.922 kilometer ya. Atau kalau kita nampak jelas sekejap saya kasih laser saya tuh, nampak merah tuh. Nampak ya? 147.922. Jadi apa yang mengejutkan kita di sini, kereta ini sebenarnya kalau dari segi tahun baru 2 tahun lebih. Dan saya sebenarnya baru perasan juga kilometernya nih masa part 2 setelah kita tes di Kokol tadi. Jadi mungkin ada yang terlepas pandang apakah isu sebenarnya kendaraan ini. Kendaraan ini sebenarnya isunya adalah kereta ini tidak boleh masuk R atau D, dia kosong. Ya, mungkin boleh kameramen boleh tengok sekali lagi videonya. Dan di part 1 kita ada juga, kita tengok dulu dia punya dia punya video ya, kenapa orang ini datang. Ini dia punya video, kalau kita nampak ya. Kameramen boleh rapat sedikit. Dia hilang, tapi lama-lama dia pandai timbul balik lah. Akan dia keluar itu logo durian Musangking. Lama dia keluar balik lah yang logo durian tuh. Tuh, dia akan keluar perkataan transmission ya. Kalau kita masuk di ke, Oke, masuk R di apa D kan? R ke, langsung kita balik gerak lah. Kita masuk di, tidak mau jalan. Oke, jadi itulah dia punya keluhan. Ini part 2 sudah ya. Di mana part 2 ini kita sudah overhaul kereta nih. Di mana part 2 ini kita dapati memang berlaku kebocoran di bagian bagian secondary puli ya. Dan mungkin kameramen kasih hold dulu, saya cari dulu di part 2-nya. Oke, assalamualaikum. Jadi ini mungkin part 1 mungkin ada terlepas pandang. Ini kita tengok. Kita tengok part 1 dulu. Sebenarnya Kempro BVT. Kempro NFE. Yang menggunakan Tengok sini kameramen rapat dia ada BVT macam ni lah sekarang ini. BVT dia Kempro juga, tapi dia ada BVT, dia ada benjolan di sini. Mana-mana ada benjol-benjol itu ada BVT-nya lah. Ini single BVT namanya. Kalau 2 benjolan primary, primary ada sana. Ini kita dalam proses buka. Primary. Ini itu primary Persona NFE S4PH. Primary sana. So ini kita cek satu-satu oil pump oke. Yang ini dia punya. Kenapa sudah begitu? Ini. Primary sana. So di sini kita kebocoran di kita nampak. Kita piring. Oke, ini adalah yang jadi selalu untuk proton memang selalu masalah di secondary.
Tapi kita yang buktikan secondary dulu, puli ya. adakah memang betul-betul masalah di secondary ataupun tidak. Oke, yang first Baru sebelah tadi. sini. Jadi kita tengok. Ini. Masalahnya risikonya tinggi. Coba fiber o-ring yang di berapa lagi kita setting. Oke, kita tengok. Sedut dia tidak naik. Oke, Ini sekarang yang dia ini tidak saya naik, tunjuk ya. nih. Nampak nih? Tidak ada Ini perubahan. asal. Tidak Nah, gerak dia masa tidak kita naik nih. vacuum. Lepas tu dia naik nih. Dia naik ini, dia naik dari sini, dia naik. Ini dia tidak naik, dia begitu saja. Jadi berlaku banyak kebocoran di sini. Banyak kebocoran. Jadi dia tidak naik. Ini angin banyak betul di tepi nih. Dia punya fiber o-ring sudah leak. Oke, yang ini adalah asal, yang ini baru. Kita akan nampak. Dia tidak Masalahnya naik. risikonya tinggi. Kalau fiber o-ring yang dijual di pasaran itu dia pasti akan leak balik. Oke, kita maju. Di bahagian Saya tahu lah mana sudah. Nih. dia naik. Dia naik itu nampak naik. Ini yang baru punya. Maknanya yang di sini dia ada leak di sini. Nampak di perbezaan di sini? Nih, dia tidak naik, ini naik sampai atas dan di kangkang. Ini dia naik. Oke, jadi kesimpulannya cerita ini adalah memang berlaku kebocoran di bahagian second. Oke, jadi dia punya tajuk yang apa? Yang dia punya part 1 ini adalah Persona NFV Engine S4PS. S4PS maknanya Kempro, di mana PS itu menunjukkan dia 1.6. Kalau PE 1.3 macam Saga FLX ada just 1.3, ada 1.6. Tengoklah kalau dia S4PS dia namanya 1.6. Tapi 1.6 belum tentu dia menggunakan CFV ataupun NFV ataupun BBT. Senang cerita BBT. Kempro BBT. Tak semestinya sama. Macam ini kita punya engine ini menggunakan BBT. Preve CFV pun engine blok sama, BBT juga. Exora pun sama juga, BBT juga. Cuma bezanya Exora CFV dia ada turbo. Kalau Exora CPS dia tidak ada turbo. Kalau Preve pula CFV dia ada turbo. Preve menggunakan IAFM dia ada turbo. So engine-nya sama juga, S4PS. Yang ada turbo pun S4PS, dia ada turbo pun S4PS. Cuma bezanya adalah ada turbo dengan tidak turbo. Yang kereta ini Persona pula S4PH. S4PH di mana tidak ada turbo. Sama injinnya juga kereta yang ada turbo. Yang contohnya sekarang Preve CFP ataupun Preve turbo. Sama juga S4PH pun BBT juga. Bezanya dia ada turbo dengan tiada. Yang ini tiada turbo. Mungkin ada orang yang tidak paham apa yang kita cakapkan. Injin ini blok dengan head sama S4PH. Tetapi cara masukkan udara, cara cam itu. Macam ini, dia punya cam tidak sama. Tapi cam pro juga. Tapi sisinya 1.6, S4PH. Contoh mungkin kita kameramen boleh tengok sini. Persona yang ada nih sama juga. Coba kameramen kasih highlightkan dia. Nampak? Kameramen kasih jelas. S4PH ya. Nampak ya? S4PH. Sama juga. Yang kereta ada turbo Preve S4PS juga. Kalau yang 1.3 S4PE. Contoh sini, kita tengok ni iris. Jangan kasih nampak play number. Kita belajar selingan sebab benda ini tidak panjang. Macam ini kita tengok ini 1.3 S4PE. Nampak? Kameramen kasih highlightkan dia. Tuh. Nampak tak? S4PE. Tuh. S4PE. E itu menunjukkan 1.3. Semua dua-dua cam pro juga. Ya, dua-dua cam pro. Ada turbo dan ada turbo tetap dia gunakan engine yang sama. Cuma dia ada turbo dengan tiada turbo, ada BBT dengan tiada BBT. BBT maknanya variable buff timing. Macam ini S4PH ada BBT. Nih, nampak BBT ada tulis nih, kameramen. Ada BBT. Cam Pro pun Cam Pro punya apa? Preve yang baru pun dia BBT juga, cuma biasanya sini tiada turbo. So yang ada BBT pasti ada benjolan di sini. Ini namanya BBT sprocket. So balik pada persoalan tadi, sekadar selingan saya mungkin ada heran, kenapa ini Cam Pro banyak betul dia punya adik-beradik. Cuma lain satu bapak lain mama saja. Begitulah. Satu bapaknya, mamaknya lain. Ada yang ada turbo, ada yang tiada, ada BBT, ada yang tiada BBT, ada IAFM, ada CPS, semua Cam Pro. S4PH, 4P itu hanya menunjukkan sisinya saja. Kalau PE 1.3, kalau PH 1.6. Bukan PH Pakatan Harapan ya. Engine kereta. Oke, jadi sekarang ini kita
menjurus kepada persoalan utama kenapa orang ini datang adalah tidak jalan. Dan hasil ujian kita menunjukkan berlaku bocor di bahagian secondary pulley. Dan secondary pulley kalau kita nampak ini. Ini secondary pulley dia, kita sedut dia tidak mau naik sudah. Ya. Kita sedut oke vacuum inilah secondary pulley-nya yang kita ganti. Ya. Alright, kita tengok. Oke, ini kita sudah ganti. Ya. Ini kita ganti 1 biji original Proton dan kita ganti filter dan kita ganti seal dia punya kelas juga walaupun dan juga steel bellnya walaupun dia sudah nampak macam masih elok, alang-alang sudah dibuka, kita tukar saja. Oke. Jadi seal-nya lain tu ada lagi tidak tahu di mana sudah. Tapi apa yang kita mau tes sekarang ini, adakah setelah kereta ini kita sudah overhaul dan kita sudah uji di kokol Kita sudah uji di kokol, di mana di kokol tadi kita sudah uji dan menunjukkan ini di kokol ya. Mungkin kameramen boleh call dulu kita. Alright, ini sekarang kita berada di kokol Tadi saya tes ini kereta di kokol Ini macam di Kundasang berkabus. Di mana kereta ini kita masuk nih, kita sudah tes di kokol dan tiada isu lah. Ini di kokol semua pergerakan ya. Turun bukit, tapi kita akan ribos. Adakah bila kita ribos dia tetap ke depan? Ini kita ribos tes di atas bukit guna bontot. Adakah kita ribos dia akan ke depan juga walaupun kita ribos. Ini kita tes guna ribos. Tengok R tuh. Tengok R tuh. Tuh ribos nih. Mana dia tidak kita ribos tapi dia tidak ke depan. Kalau dia primary and secondary pulley masalah dia akan rilis. Kalau R tidak bagus primary and secondary pun R boleh jadi ke depan. Sekarang R nih ya. Mungkin nih. Tuh. Jadi sekarang ini kita tidak boleh lama ada kabus, kita berada di tengah-tengah jalan nih. Takut orang langgar kita. So R sekarang tidak ke depan Oke. Yang pertama ini kita turun bukit tapi kita akan ribos. Adakah bila kita ribos dia tetap ke depan? Ini yang ribos tadi. Kita mau uji lagi ribosnya. Sekarang di. Oke, sekarang kita masuk yang mana kita pergi kokol tadi, yang atas tuh. Ini kita sudah sampai di kokol. Cuma kereta ini saya ada bagi tahu ownernya. Saya punya orang ini pecah nih, dia punya gearbox nih, Monty. Nanti kita tengok dari real. So, yang ini kita sudah sampai di kokol ya. Nah, nampak boleh nambah. Ini sudah di kokol hill. Kita sudah uji kereta ini, temperature tidak panas, shifting bagus. Dan sekarang ini kita tengok juga nih. Sekarang kereta ini kita di kokol. Ya, alhamdulillah. Cuma keadaan kabus. Ya, kabus dan kereta ini kita sudah nampak, jadi kita kasih nampak lah. Ini tengok. Sekarang kereta ini kita di kokol. Ya, alhamdulillah. Kita sudah di kokol. Nampak boleh namanya. Oke, jadi sekarang ini kita sudah nampak, kita sudah tes reverse, kita sudah tes ini. Kereta ini oke. Alright. Temperature-nya oke kah tidak? Kita tengok kameramen. Kita tengok dulu. On ya? Oke, kita tengok. Oke, temperature masa naik itu kita nampak. Sampai di kokol. Tengok temperature dia. Oil temperature 56 normal, 120 maksimum. Temperature engine punya gearbox. 88, so tiada isu. Suhu engine 88. Jalan dengan baik. 56 suhu gearbox. Ini antara paling bagus dia punya cooler nih. Cooler gearbox. So dari segi data oke. So cuma yang kita mau repair di kereta, dia punya masalah sekarang ini. Coba kameramen tengok nih. Fokus tuh. Nampak? Oke, kameramen boleh fokus ya. Saya fokus tuh. Ini kalau dia tidak biar dah panjang umurnya nih gearbox walaupun kita sudah overhaul. Tapi tidak panjang lah ini. Nampak pecah nih. Kameramen boleh fokus tak dia merah tuh laser. Satu ini pecah nih. Koyak. Kalau ini goyang ini terlampau gegar dalam ini dan dia akan ada gegaran sedikit. Nanti dia rosakkan tuh gearbox lagi jangka masa panjang. Sebab kita tengok ini kereta 147.000 memang dah tahulah macam mana boleh begitu, mungkin banyak jalan lain orang ya. Ini nampak pecah ya, kameramen boleh nampak tak di kamera yang pecah nih, crack nih. Ini nampak nih, pecah nih. Ya, nih nampak pecah ya, nih garisan nih. Nampak nih crack nih. Ini crack nih terpisah nih. Kalau kita tengok ini pecah, ini tidak boleh bagian gearbox, tidak boleh kita sampai dia pecah ini gearbox. Dia punya mounting. Kalau tidak nanti gearbox punya primary and secondary pulley akan bergoyang lagi, rosak lagi balik. Jadi kita akan tes nih kereta, adakah kereta ini kita reverse, kita maju dia bergerak. Jadi kameramen tengok dari luar saja. Nanti saya reverse, saya maju. Oke? Sekarang kita tutup bonet dulu. Pasal selepas ini kita akan bergerak, kita akan tes.
Alright, sekarang kita akan start nih kereta. Betul, kameramen masuk dulu, kita tengok. Oke, memang kuat gegarannya. On ke tuh? On? Alright. Jangan diam-diam kameramen. Oke, kita akan scan lagi balik. Oke, sekarang dalam keadaan kameramen kita sudah tengok ya. ECM normal, mananya kita on dulu aircon supaya tidak panas. Oke. Oke, kita sekarang on. Alright, tengok normal engine, ECM mana engine, TCM itu gearbox lah yang kita bikin sekarang. So semuanya normal, cuma kita akan masuk, kita fokus bahagian gearbox. Ya, oke. Kita akan tengok, kalau kita tekan full code tiada, no data code. So kita tengok data stream. Oke, data stream kita akan pilih semua lah, senang. Oke, mungkin kameramen sekali salah tengok sini. Tidak ada sudah logo motor, cuma dia ada inspection tuh, dia suruh kita setting lah. Kalau itu minyak hitam itu tanda spana itu memang asal itu kena setting di sinilah. Nanti kita setting dia, ataupun itu bukan jadi isu lah. Isunya sekarang jangan keluar itu logo durian. Macam yang post tuh dia keluar logo durian. Mungkin kameramen boleh nampak sekali lagi perbezaan yang sebelum ini. Kameramen boleh pegang ini. Oke, kasih hold dulu, saya cari dulu itu video tadi. Alright. Ini kita nampak perbezaan sebelum ya. Dia hilang. Ini yang salah. Dia ada keluar logo durian Musangking. Yang logo durian. Tuh. Bila dia keluar logo tuh, kita scan dia keluar itu secondary slow. Memang ada masalah kebocoran. Kita tengok masuk di tidak jalan ya. Itu macam tadi lah. Langsung kita beli gerak lah. Ya, bukan kata busnya. Nanti ada orang bilang busnya terlepas. Bus jarang pecah selepas 5 tahun baru pecah tuh. Ya, dia lagi pun lembut. Tiada. Saat dia PGR pun PGR juga di PGD. Oke, jadi sekarang kereta ini kita tengok dia ada isu di situ. So mungkin kameramen boleh tengok tayar belakang ataupun depan lah, tengok kita keluar dia bergerak atau tidak, reverse. So sebelum kita akan tes kereta ni, so kameramen keluar dulu, bukan dia lah, tengok keluar tayar tuh. Ya, alright. Oke, kameramen tengok tayar berpusing ke tidak? Oke, kita akan reverse, tengok kameramen saya jalan Oke, saya maju jalan. Oke, kameramen tengok di sebelah kiri saya. Kameramen pusing. Jangan nampak plate number. Oke ya. Kameramen nampak Oke, sekarang masuk di kameramen sini tengok. Ini masuk di ya. Masuk di. Oke, masuk di kereta yang oke, masuk di, tidak payah tekan minyak dia akan gerak. Di sini pun di. Coba kameramen tengok. Ini pun di. Oke, di sini pun di. Ya. Oke, kaki saya tengah tekan brake. Kereta yang bagus gearboxnya, tidak payah kita tekan minyak, dia akan gerak sendiri. Oke. Gimana tengok saya jalan. Ini maju. Nampak dia gerak dia gerak, betul? Oke, saya reverse. Saya reverse Nampak? Oke, saya maju. Saya tidak tekan minyak, dia jalan sendiri itu. Dia jalan. Dah boleh lah lama-lama nanti terlanggar untuk tembok. Oke? Alright. Tengok. Jalan. Saya tidak tekan minyak Alright. Oke, kita akan jalan di kereta tes jalan raya dan kameramen minta masuk dalam, ya. Hold dulu. Alright, sekarang kita tengok pula di bahagian primary dia punya maklumat. Ini kita nampak bahagian dia punya data stream semua, Kita tengok no error, adaptation no error, Actual current pressure normal lah, dia punya milliampere. Ampere ni maknanya bawah 1 ampere itu milliampere lah. Kita tengok semua ya. Engine coolant temperature, engine okey ke tidak. Kalau engine panas pun boleh jadi slip. Jadi kita tes pico coil pun tidak ada panasnya, malah makin lagi sejuk mungkin sebab hujan kan. Tapi walaupun kalau panas engine, hujan ke apakah dia tetap akan naik temperaturenya. Engine speed normal. Gear ratio 2.42. 2.42 ni maknanya 2 kali pusingan input, 1 kali itu output. Maknanya normal lah dalam keadaan ini gear 1. Kalau dia 80 lah. Kita tengok yang lain-lain, kita tengok dia bahagian bahagian primary measure pulley 24.88 bar. Oil temperature, ini minyak dalam gearbox. Minyak dalam gearbox ni mesti penting kita tengok ya. Pasal melebihi 120 masalah tersumbat tu coolernya ataupun engine tu yang panas. Kalau dia pakai water cooler, tapi kalau dia pakai air cooler macam ini, pakai air cooler, dia tidak masuk dalam radiator. So kalau dia panas maknanya berlaku penyumbatan di air coolernya.
Oke, jadi sekarang ini 54 ini normal. Jauh lagi, 120 adalah maksimum. So sekarang normal lah bagian kepanasan minyak itu pun oke. So kita akan jalan sambil diperhatikan oleh kita tengok dia bagian apa nama? Kita tengok bagian secondary pulley ratio. Jadi ini semua kita tengok sini. Oke. Jadi kameramen tengok sini ya. Saya reverse dulu. Oke, kita akan jalan-jalan cari makan angin dulu sekejap. Oke, kita akan reverse. Coba sekali-kali kameramen tengok kita tengah berjalan ya. Ya, bukan kita edit-edit nih ya. Kameramen tengok siring lah supaya nampak pergerakan tuh dia reverse ya. Oke, bukan kita apa nama kita editnya masuk dalam manu. Ya, kita jalan sekarang. Oke, kita kasih lari dulu yang bising-bising ini apa nih? Ini apa nih, jepit kuku kah? Alright, kita teruskan. Kita akan reverse. Oke. Kita maju, kita reverse. Kita pusing. Alright. Kita akan jalan. Tinggalkan workshop. Jadi mana-mana yang ada plate number jangan kasih nampak ya. Alright. Itu nanti kesian ononya. Jadi viral pula keretanya. Oke, jadi sekarang kita jalan. Saya turun dulu sekejap. Macam ada pengelap penutup plate number tadi itu. Kasih hold dulu. Oke, kita akan sekarang berjalan. Nanti kita sambil bergerak. Kita tengok ke depan. Mudah-mudahan kereta ini insya Allah oke lah. Mudah-mudahan. Bukannya kita cakap kita ini sempurna. Tapi kalau ada kelemahan itu kita cobalah atasi. Tengok mana yang ini kan. Namanya manusia pandai silap. Cuma kita buat yang terbaik saja. So, kita sekarang ini tengah dalam proses bergerak. So, kita akan jalan. Kita akan kasih laju ni kereta di jalan lurus. Cuma tidak boleh terlampau laju lah. Ya, maklumlah kita bawa anak orang ni. Ya. Jadi kita akan laju untuk menunjukkan shifting tu okey ke tidak. Okey, kita akan tengok bahagian apa namanya gear ratio-nya. Coba tengok bahagian gear ratio. Gear ratio kasih hold dulu. Okey, perhatikan perkataan gear ratio tu 2.45 dalam keadaan laju begini. Okey. Makin besar nombornya gear ratio tu makin laju. Sekarang kita tengok gear ratio tu. Gear ratio itu mananya dia punya ratio tu. Maksudnya pertukaran bukaan puli primary and secondary puli. Dia punya ratio output tu. Jadi kalau dia makin kecil nombornya, makin laju. Okey, kalau dia begitu-gitu aja berat lah itu kereta. Dapat terbuka itu secondary. Sekarang kita pakai gear ratio tu adalah secondary dia, yang output pergi apa orang bilang pergi differential. Okey, mananya dia punya final gear lah. Di situ kita tengok. Jadi dia secondary ni adalah output ke gear ke planetary gear set. Primary itu adalah input daripada enjin punya sambung dengan primary lah. Okey, sekarang kita tengok gear ratio. Okey, sekarang kita akan berhenti dulu. Kita tengok gear ratio ketika kita berhenti mana dia akan start gear 1. Mananya kalau dia gear 1 itu mananya torque tinggi. Okey, dia akan menaik 2.36 dia punya gear ratio. Bila kita akan jalan, dia akan mengecil, mananya berlaku kelajuan. Makin tinggi, makin laju lah kereta tu. Kalau kereta ni ada masalah, confirm lah kereta ni tidak akan boleh tukar gear. Walaupun dia tidak gear lah, ratio saja. Okey. Sekarang 2.36 dia punya gear. Maknanya dia punya bukaan tu. Jadi sekarang ini kalau dia makin kecil, makin laju kereta tu. Tapi kalau nak pandai begitu-gitu saja, nak pandai kembang kecut tu secondary, jadi kena ada masalah kereta tu. Jadi kita akan sekarang tengok di sini makin kecil ni kilometer pun makin naik nanti. Jadi kita akan jalan lurus, cuma kita sekarang berada di jalan raya. Kita tidak boleh terlampau laju, kita cari jalan betul-betul. Okey, sekarang kita akan mula. Okey, kita tengok gear ratio, fokus pada gear ratio tu. Okey. Okey, makin kecil ya. Kilometer pun makin laju. Coba kameramen tengok sini. Kilometer. Tengok kilometernya. Boleh Okey, kilometernya sekarang dia makin slow. Situ pun makin besar nombornya, betul? Gear ratio-nya. Okey. Sekarang kita akan laju tapi oleh kerana hujan dan kita pastikan dulu keadaan selamat di sini. Walaupun di Kokol sudah kita tes tadi Sebenarnya ini adalah sebagai nak buat pun tak apa sebab benda ini kita pergi Kokol. Kokol adalah bukit paling tinggi di kawasan Kota Kinabalu dan dia hampir sama tinggi dengan Kundasang sebenarnya dia punya jalan. Bukan yang pergi dari PAM. Okey, sekarang kita jalan lurus. Jadi kameramen boleh kasih begini. Kasih begini supaya nampak itu kilometer. Ya. Jadi sekarang ini saya akan fokus pada perkataan gear ratio sahaja. Okey. Label gear D lah. Betul lah D kan. Okey, gear ratio fokus di sini. Saya kasih kuning dia.
Kenapa tidak mau kuning-kuning tuh? Ayo. Oke. Alright, Mira. Pegang ya. Alright, kita akan laju Jadi kita akan nampak kelajuan kilometer dengan pertukaran gear ratio tuh. Oke, kita mau tahu sama ada yang kita tukar tuh oke kah tidak. Oke, kita akan laju. Oke. Oke, laris 80. Kita akan capai 100 boleh kah? Oke, kita tidak dapat sampai 100 sebab ada roundabout. Tapi kita terlanggar orang dan kameramennya pun tidak pakai safety belt juga. Oke, pakai. Bikin takut. Oke, jadi sekarang kita stop. Kita tengok, kita berhenti. So, dia akan kembali pergi kosong dan ratio pun akan kembali. So, ini tujuannya kita nampak untuk menunjukkan bahawa secondary yang kita pulih dia kembang kecut dengan baik. Sebab bila dia kembang kecut, dia ada pressure leak, dia akan terinjut-injut dan tidak akan boleh laju. Dia akan jadi berat. Sebab dia sentiasa gear 2, gear 3 aja begitu. Gear 4, gear 5 jadi ini sampai 6 speed contohnya. Walaupun dia tidak ada gear, tapi kita andaikan kalau tengok dari buku manual, kalau saya salah maafkan saya, dia ada 7 speed sebenarnya. Tapi speednya itu dia nilai mengikut gear ratio. Dia orang bagi-bagi lah itu. Kalau nilai begini, begini rasionya. Oke, jadi kita akan jalan lagi, kita tengok, kita teruskan. Oke, jadi kita teruskan ya. Alright. Kameramen oke. Oh, patutlah bising rupanya aku tidak pasang. Minta maaf dia punya pemandu pula tidak pasang, kameramennya pasang. Oke, kita akan pasang supaya dia tidak tung-tung bunyi, mengganggu. Alright. Apa yang paling penting dalam kita buat gearbox ini adalah pertukaran primary and secondary pulley. Oke, sekarang kita sudah nampak tadi berlaku dia punya gear ratio cantik pertukaran dia. Oke, makin besar nombor, makin besar dia punya torque tapi tidak laju itu kereta. Makin kecil nombor, makin kecil dia punya torque tapi makin laju itu kereta. Itu biasa, itu hukum. Mana-mana manual pun begitu. Besar giginya itu gear 1. Gear 5 yang paling kecil giginya. Oke, sekarang kita tengok di bahagian primary and secondary pulley. Kita tengok. Kita tengok dulu. Kasih hold dulu, saya kasih keluar dulu, kita fokus pada primary and secondary saja. Tidak. Alright, sekarang kita akan fokus perkataan primary speed dengan secondary speed. Sekarang dalam keadaan tidak jalan. Oke, kita akan jalan, kita tengok nanti. Oke. Alright. Tengok. Kalau primary itu dia mengembang kecil di belakang, mananya laju. Sekarang secondary dia RPM-nya laju, betul? Secondary lainnya tengok. Berlaku pertukaran, dia tidak boleh serentak sama terus. Dia kena bertukar-tukar sebab dia macam style CVT. Oke, primary pulley speed sekarang adalah 1300 contohnya. Secondary 2000. Mananya siapa lagi laju? Secondary lagi laju. Ketika itu gear agak tinggi torque-nya. Tapi kalau saya makin laju, oke, sekarang saya stop. Saya slow ya, saya slow lari 40. Coba kameramen tengok sini. Coba lari 40. Siapa lagi tinggi? Primary dia slow, secondary dia laju. Apa maksudnya? Mananya primary lagi laju. Masa itu torque adalah tinggi. Kalau tinggi dia punya sekarang secondary yang tinggi. Mananya putaran dia lagi laju. Ketika itu dia tidak berat. Kalau umpama gear ini dia gear 3 lah begitu. Lebih kurang. Tapi ini penting kita mau tahu primary and secondary pulley. Tidak mungkin kalau di sini kita nampak primary punya laju dengan ini sentiasa sama. Kalau sentiasa sama, itu bukan sudah laju tuh. Mana dia stuck di sana bagian primary on secondary. So itu kita perlu dia secara kontras. Macam CVT lah, macam itu skuter. Kalau kita pulas belakang dia besar, depan jadi kecil, apa maksudnya? Itu gear 1. Kalau depan dia besar, belakang dia kecil, itu gear 5 kalau 5 speed. Lebih kurang gitulah. Oke, jadi jelas jadi kita akan ulang satu kali lagi ulang tayang. Kita akan pastikan kereta ini kita akan race, bukan kita mau tunjuk kereta ini apa, kita mau tes saja, mana tahu ada shiftingnya bagus kah. Walaupun kita sudah tes di kokol tadi kan, kita tes lagi dalam video nih. Saya pergi kokol 1 orang. Oke, tengok voltage pun boleh lah, bateri yang dia pakai ini tidak berapa, boleh lah 13.9 ini boleh, tapi tidak berapa lah. Boleh pakai. Mungkin CCA-nya rendah. Oke, kita akan fokus bahagian
gear ratio 1.27. Oke, kita sekarang akan ke sebelah. Cuma ini mounting engine dia, aduh, bagian gearbox pecah. Jadi tidak boleh dibiar lama, nanti rusak lagi gearboxnya balik. Sebab ingat, mounting engine adalah untuk menyerap dia punya gegaran daripada engine. Tapi bila dia pecah, vibration itu akan masuk bagian komponen gearbox. Itu yang menyebabkan bahagian primary and secondary akan terganggu. Oke, sekarang kita akan coba berhenti dan kita tengok perkataan ratio dia 2.39. Ini normal ratio dia dalam keadaan berhenti. Sekarang kita berhenti, tengok kosong. Kosong, tengok 0 km. Oke, 0 km, boleh nampak merah dari sana. Oke, 0 km ya. Mungkin kameramennya agak anu sedikit, tapi tidak apalah, harap dia pandai cari site ya. Oke, jadi sekarang kita akan 022 sebab sekarang ini kita dalam keadaan tidak bergerak. Bila saya lepas set brake, otomatis berlaku pergerakan. Oke, kita akan harap kereta di belakang kita tidak ada. Oke, saya akan laju. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke. Mudah-mudahan oke lah ya. Kameramen tengok kilometer. Ada 100 kah? Oke, jadi 100 ya. Oke, kita sampai 100 dalam masa yang sama. Pertukaran gear itu kita nih, sebab ini sekarang mountingnya banyak free di bahagian sebelah kiri kita yang koyak tadi. Saya minta supaya orang saya kasih tahu ownernya supaya mounting ini wajib diganti. Sebab bukan lagi koyak, dia tertanggal sudah daripada body mounting tadi. Jadi kalau ownernya masih lagi dia mau berkira pasal mounting, nauzubillah lah, takut nanti gearbox ini akan tambah rosak dan dia punya vibration itu akan masuk ke dalam kabin pemanduan. Jadi dia sudah koyak dan mungkin insyaallah orang saya akan maklumkan. Yang paling penting adalah kereta ini boleh bergerak R dengan D dan shifting tidak ada masalah. Cuma dia ada terinjut sedikit agar berlaku pre-play di bagian mounting sebelah kiri kita tadi yang koyak tuh. Jadi saya rasa kameramen boleh coba tengok di sini. Kita tengok dulu kalau mungkin sudah oke lah kan. Jadi berapa menit sudah kameramen? Oke. 32 menit. Jadi itu saja kita mungkin menuju ke bengkel. Dan setakat ini kita akan balik. Dan insyaallah saya harap kereta ini saya anggap selesai lah. Saya anggap selesai. Dimana masalah dia sebenarnya di bahagian secondary pulley. Dan kita ganti satu set original Proton. Dan untuk mengganti dia bukan macam kita ya cungkil gigi lah, terkena bongkar juga semuanya. Kita ganti kelasnya, apa semua yang berkaitan dengan overhaul kita ganti. Dan apa yang paling penting, masalah ini tidak sampai di sini saja sekiranya mounting engine itu tidak diganti. Sebab mounting engine ini dia memegang engine ke chassis. Jadi vibration akan terganggu sekiranya mounting itu tidak serap gegaran tadi, menyebabkan primary and secondary pulley ini dia ada putaran dia. Putaran itu tidak boleh ada vibrate masuk ke dalam. Tapi kalau mounting sudah koyak, vibration itu akan mengganggu putaran primary and secondary, seterusnya akan merosakkan kembali masalah yang sekarang itu. So memang kereta ini sebenarnya memang baru, tapi seperti mana di awal video saya cakap tadi, kereta ini sebenarnya sudah 147.000 ya. Sebenarnya kereta ini kalau segi kegunaan harian, macam kereta saya kalau 147.000 nih lebih kurang 7 tahun sudah, ataupun 6 tahun lah. Jadi mungkin kereta ini mungkin dipakai untuk cari makan barangkali kah, mungkin tidak tahulah, owner lebih memahami. Cuma tugas saya di sini adalah menyampaikan bahwa masalah utama adalah berlaku di bahagian secondary, dan punca masalah vibration itu berlaku adalah disebabkan oleh mounting tadi. Dan kita takut jika ownernya tidak nampak ataupun terlepas pandang, kalau kami tidak kasih tahu sebenarnya boleh juga, tapi yang rugi itu adalah customer. Jadi kita kasih tahu saja apa yang penting adalah kita sampaikan. Kalau customer itu masih tidak mau tukar, itu hak dia lah. Cuma tugas kita adalah menyelesaikan masalahnya, boleh reverse ataupun R. Cuma dari segi jangka panjang gearbox ini pasti akan rosak lagi jika tidak menjaga sistem mounting engine tuh. So yang kita nampak sebenarnya bahagian gearbox tuh koyak dan terpisah. Dan saya harap video ini mungkin akan dinampak oleh ownernya sendiri, dan kita mengharapkan supaya ownernya ini dimurahkan rezeki dan menjagalah maintenance engine ini, maintenance gearbox engine dan mounting engine itu sendiri. Siap mounting engine bahagian auto sangat penting. Bukan sahaja CVT lagi sensitif berbanding dengan AT.
Kalau AT pun koyak pun tak boleh, apalagi CVT. CVT menggunakan steel belt. Tidak boleh ada sedikit pun gegaran di dalam sistem komponen gearbox tadi. Jadi harapan saya mungkin mounting ini pasti ataupun mudah-mudahan dia mau gantilah. Saya takut nanti vibration pun terasa juga di sini dan sudah nampak pun pecah. Jadi saya harap mungkin owner mungkin bersetuju dan video ini adalah last sudah. Kita tidak akan update lah pasal mounting itu saja. Jadi dia buang masa. Jadi apa yang paling penting jika video seperti ini memberi manfaat, memberi ilmu yang baik, jangan lupa subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin Anda pengguna kereta Prewe, mungkin pengguna kereta Persona ataupun apa saja yang menggunakan CVT. Cuma biasanya CVT jenis ini tidak ada torque converter. Dia hanya ada damper. Oke? Jadi beban tu semua lari pergi primary and secondary pulley dengan medium perantara steel belt. So kalau ada torque converter boleh jadi beban pada torque converter dulu, baru pergi bagian AT dia. Tapi ini tidak ada torque converter, dia hanya ada damper. Dia dampernya hanya untuk anti vibration bagian input shaft. Jadi paling penting jaga mounting. Oke, jadi itu saya daripada saya, insyaallah. Apa yang baik itu semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri. Oke, assalamualaikum. Thank you, bye bye.